Helo, fy enw I yw PC Macready, ac rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion, yn union fel y swyddog sy'n ymweld â'ch ysgol chi. Rydw i yma i siarad â chi am hawliau a chyfrifoldebau. Efallai eich bod wedi clywed am gonfensiwn y Cenhadloedd Unedig ar hawliau'r plentyn. Cytundeb rhyngwladol ar hawliau'r plant yw hwn, a wnaed rhwng gwahanol wledydd. Fel plant, mae gan bob un ohonoch hawliau personol, megis yr hawl i enw a chenedl a rhyddid meddwl. Mae gennych hefyd yr hawl i gael mynediad at wasanaethau megis dŵr glân, bwyd ac addysg. Dylech hefyd cael eich amddiffyn rhag rhywun sy'n camfanteisio arnoch, a rhag trais, esgelistod a chymdriniaeth. Mae deddfau sy'n amddiffyn pob plentyn. Os teimlwch fod rhywun yr ydych yn eich adnabod yn cael ei esgeluso neu ei gamdrin mewn unrhyw ffordd o gwbl, mae'n rhaid i chi ddweud wrth oedolyn y gallwch ymddiried ynddo. Mae gennych gyfrifoldeb personol i gadw eich hun ac eraill yn ddiogel.